Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo mārasenā māsanamāsanā vijayuttamo, jināyāsi na me ñittā, so no detu jayaṃ jino. Āsana vijayuttamo ငါးပါးမန်းဟုတ် ရန်သူပေါင်းကို ဘုန်းကုံချုပ်စင် အောင်ချုပ်ဝင့်၍ လွင်လင့်တဲ့ကူ အောင်ပွဲယူခါနီး ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Yo jino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်းမန်ရုပ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကကံရိပ်မှာ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူခါနီး ဖြစ်တော်မူသော အရှင်မြတ်စွာဘုရားသည် Āsanaṃ buddhajayanaṃ ပုလ္လင်ကံကို အရန်နယ်ချဲ့လူမဟဲ့လို့ အတုမံပရမေ အရှင်၏ပတ်ဝန်းကျင်ထံတော်နီးသို့ တုန်တီးချီတက်၍လာသော Mārasenā ကမ္ဘာမြေပြင် ကောင်းခြင်းသက်ဝိုက် ပဲ့တင်ရိုက်အောင် တိုက်ဖို့ရွယ်၏ စစ်သည်အပေါင်း သိန်းသောင်းပို့၍ မာနမင်း၏ရဲမက်တွေကို Jināyāsi ကြောက်စိတ်လန့်စိတ် အရိပ်မသိ ဆန်းချီတန်မြင့်မြတ်တပင် အလေးလောင်းများသော်လည်း Na me ñittā ပါရမီဆယ် ဘုန်းလင်းတဲ့ကြောင့် စစ်မက်များစွာ ချီတက်လာလည်း အရာမရောက်မလောက်မလေး အရေးမယူ ရန်မျိုးသူမာနသင်းတို့ကို ခွင်လုံးပိုင်အခါဟုနေလို့မို့ အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ So jino အောင်ဇေယျဘိ အောင်သိဒ္ဓိနှင့် ဗောဓိညွန့်ရှင် အောင်ပုလ္လင်ဝယ် ငါအင်းမန်ရုပ်ရန်ခလုတ်ကို တမဟုတ်ရှောင်တခင် ဘုန်းတော်ညွန့်အောင်လံတင်၍ အောင်ပုလ္လင်ကနကကံရိပ်မှာ အောင်ဘိသိက်သွန်းတော်မူပြီး ဖြစ်တော်မူသော ထိုမြတ်စွာဘုရားသည် No amhākaṃ မအောင်သေးခင် အောင်ကြွေးတင်၍ အောင်မြင်ရာမျိုး ဘုရားတပည့်တော်တို့အား Jayaṃ detu အောင်ရုံအသင့် အောင်လံလွှင့်ဖို့ အောင်ခွင့်မင်္ဂလာ အောင်ပါစေမှု ဇေယျတုဖြင့် အောင်ဆုမသွေ ပေးဝေတော်မူပါ ရှင်မြတ်ကြီးဘုရား။ Jayaṃ ဘိ အတန်တန်တန် အသွယ်သွယ် အန္တရာယ်မှောက် ရန်စုရန်ညောင်းကို မကြောက်မကြ အောင်နိုင်ရ၍ အိဋ္ဌမင်္ဂလာဖြာဖြာနှင့် အောင်ရာအောင်ကြောင်း အောင်ဆုမြတ်ပေါင်းကို detu ပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Detu ယနေ့ကစ နိဗ္ဗာန်ရသည့်ဘဝတိုင်အောင် ဟိုနောက်နောင်ဝဲ ဂုဏ်ရောင်ထွန်းတောင်တမိုးအောက်၌ တယောက်ထင်ပေါ သောင်းလုံးကျော်၍ ဘုန်းတည်ဇောထောင်ရောင်နီးကဲ့သို့ မျက်စိစိမ်းပြုံးပြုံးညီးတဲ့အောင် အောင်ဆုကြီးပေးတော်မူပါ မြတ်စွာဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhavitaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi, sabbā te phāsukā veghā gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ. Visaṅkhāraṃ kataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Punappunaṃ ဘဝသံသရာ ဖန်ခါကလည်း ခန္ဓာကိုယ်စ အမြစ်မပြတ်နိုင်ဘဲ ဇာတိယောနိနှင့်တွင် လှည့်ပတ်မှုလျက် သန္ဓေစွဲမိတည်နေ ဖြစ်ပေါ်ရခြင်းသည် Dukkhā သန္ဓေဇာတိ ခန္ဓာရှိလျက် ဇာတိဇရာမရဏတို့ မကွာနှုတ်ဆက်ဝင်နှိပ်စက်သဖြင့် သက်သက်ချမ်းသာမဟုတ်ပါဘဲ လွန်စွာညှိုးနွမ်းပင်ပန်းဆင်းရဲလှပေ၏။ Tasmā ထိုကြောင့် ahaṃ ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် gahakāraṃ ဒုက္ခရှက်လျှင် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ်ကြိုးကုပ်တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုဒ္ဓမာ အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျားလက်သမားကို Gavesanto လက်သိစင်စစ် ဘယ်သူဖြစ်ဟု စိစစ်ထောက်လှမ်း စူးစမ်းရှာဖွေလျက် ဝါစူးစမ်းရှာဖွေသော ဘုရားအလျာ သူမြတ်ငါသည် Anihitaṃ အနိဟိတံ သော တဏှာ ယောက်ျားလေး ဗမာ ကို ပိုင်းခြား ထင်ထင် လင်းလင်း မြင်သည့် သဗ္ဗညုတဉာဏ် မဟာကို abhānu ကွယ် ငါ မရသေးသည် ဖြစ် ၍ဝါ ငါ မရသေးသောကြောင့် anekajātidhaṃ သာရံ ဘဝများစွာ သံသရာကာလပတ်လုံး andhavetaṃ ခန္ဓာငါးချက် ဒုက္ခစိတ်ကို ကြောက်လျက် ပင်လျှင် ငါမခင်ဘဲ သံသရာဝဋ်ခြား ရဟတ်၌ မရပ်မနား တပါးပါးလျှင် ပြေးသွား ကျင်လည်ခဲ့ရလေပြီ။ Ahakārakadukkha ရှက်လိမ် ခန္ဓာအိမ်ကို ကြိမ်ကြိမ် ကြိုးကုပ် တည်ဆောက်လုပ်သည့် အယုတ်သမား အကြောင်းရင်း သမုဒယသစ္စာဖြစ်သော တဏှာယောက်ျား ဟယ်လက်သမား idāni ဘုရား ဖြစ်လံ ယခုအခါ၌ တွင်သင် တဏှာယောက်ျား လက်သမားကို ဒိဋ္ဌော သဗ္ဗညုတဉာဏ်ကို ရသဖြင့် ဒိဋ္ဌ ထင်ထင် ငါမြင်အပ်သည် အသိဖြစ်ပေ၏။ တွင်သင် တဏှာယောက်ျား လက်သမားသည် ဂေဟံ ဒုက္ခ ရှက်လိမ် ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဝတ္ထုဟူသော အိမ်ကြီးကို ပုဏ္ဏ နဂ္ဂာဟတိ နင်းချိန် နင်းလဲ နင်းအသက်ကို လေးမက်လျံရှိန် ဉာဏ်ပစိမ်းဖြင့် လေးကြိမ် ဖြတ်ခုတ် အမြစ်ပြုတ်သည့် သစ်ငုတ်တိုဟံ နင်ဖြစ်သည် မှန်သောကြောင့် တဖန်ထပ်လောက် နင်တည်ဆောက်နိုင်တော့မည် မဟုတ်တော့ချေ။ ဧသင် တဏှာယောက်ျား လက်သမား၏ သဗ္ဗ တစ်ခုမကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥစ္စာ အလုံးစုံကုန်သော āsukā ခိုင်အမာ တည်ဆောက် ခန္ဓာအိမ်တည်းဟူသော ဘုံကွင်းပျောက်၏ ထုံးလျောက်တိုင်းများ ကိလေသာ တရားတို့ကို ဘဂဝါ သန္တာ အငွေ့အသက်နှင့်တကွ အနုဿယသတ္တိ ဓမ္မရှိအောင် စိစိကျေညက် ငါ ချိုဖျက်အပ်ကုန်ပြီ။ Gahakūṭaṃ သစ္စာလေးအင်း နိဗ္ဗာန်လင်ကို မြင်ခွင့်မပေး ဝေးထက်ဝေးအောင် အရေးကန့်လန့်တတ်ဟံ ပိက္ခာ အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော အိမ်၏ အထွတ်ကို ဝိသင်္ကတံ မုန်းမုန်း ကြည်မွ ငါ ဖျက်ချအပ်လေပြီ။ Cittaṃ ကိလေသာ ဟူမြူအညစ်အကြေး ကင်းဝေး ခြူးလွင် ငါဘုရား၏ စိတ်အစဉ်သည် ဝိသင်္ခါရံ သင်္ခါရစက်ကွင်း ဒုက္ခ ကပ်ဘေးမှ လွတ်ကင်းရာ အမှန် နိဗ္ဗာန်သို့ ဂတံ အာရုံ မျက်မှောက် သန္တိတ သိဒ္ဓိပေါက်သဖြင့် ဆိုက်ရောက်သက်ဝင်မိလေပြီ။ Ahaṃ သုံးလောကတွက်တာ ငါဘုရားသည် တဏှာနာ ခယံ တဏှာတရား ရှစ်ပါး၏ ပျက်ပြားကုန်ခန်းရာ အာသဝက္ခယံ စတုတ္ထ မဂ်ဖိုသို့ ဂတော စက္ကဝါ ရိုက်ချောင်း တိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ဘုန်း ဗြဟ္မာ ကောင်းသင့်ညာလျက် ပျီသာ ဝမ်းမြောက် ငါ ဆိုက်ရောက်တော်မူခဲ့လေပြီတကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nirissarāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā saddāhaṃ ekapallaṅkena nisinno hoti vimuttisukhappaṭisaṃvedi. Atha kho bhagavā tassa saddāhassa issayena dhammasamādhimauddhahitvā ratiyamajjhimaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ paṭilomaṃ sādhukaṃ manasākāsi: Iti imasmiṃ assati idaṃ na hoti, imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjānirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā etamatthaṃ viritvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhūti dhammā ātāpino sato brāhmaṇassa aṭṭhassa kaṅkhā vappayanti sabbā yato khayaṃ paccayānaṃ avecci. Ātāpino 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ်ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္မပါဒ လုံ့လဝီရိယလီ ရှိပေထသော ဇာယတော အာနာပါနစတိ ဖုံဖုံ သမထအာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ်ဓမ္မတို့၏ Anicca ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာ လက္ခဏာကို အပ္ပဏာ ခိုက်ဆန်း မိုက်ဆိုင် အောင် စိုက်ဆိုင် စူးစူး အထူး မြန်မြန် ရှုအပ်သင့်ပေထ သော ဝါ ရှုအပ်သင့်သော ကြောင့် ယမံ နတ်သား မကောင်းမှု ဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာ သခင် ရှင်သူများ ၏ သဏ္ဍာန်၌ ယထာ အကျင့် အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် ဘဝေ အစဉ်စဉ် ပၢတုဗ္ဗန္တိ ဥပၢတ် ထင်ရှား ဖြစ်ပေါ်ကြ လေကုန်၏။ ယထော ယင်းသော ဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့ ထင်ရှား ဖြစ်ပေါ်ခြင်း ကြောင့် ပစ္စယာနံ အဝိဇ္ဇာ စသော အကြောင်း တရား တို့၏ ခယံ ကုန်ခန်း ရာမံ အသင်္ခတ နိဗ္ဗာန် ကို အဝေရိ ထိုးထွင်း ထင်လင်း သိမြင် တော်မူ ခဲ့လေပြီ။ အထ ထိုသော ပစ္စယ ခယ အမည်ရာ သည် အသင်္ခတတံ နိဗ္ဗာန် ပရမတ် ကို အထ ထင်ထင် လင်းလင်း မြင်သော အခါ၌ အသ ထို ရဟန္တာ သခင် ရှင်သူများ ၏ သဏ္ဍာန်၌ အဗ္ဗ တစ်ခု မကြွင်း ခပ်သိမ်း ဥဿဝ အလုံးစုံ ကုန်သော ဘင်္ဂ နိဗ္ဗာန် ကို ထိုးထွင်း မသိ ခြင်း ကြောင့် ကိုယ်တွင်း ၌ မှ ဖြစ်ပေါ် လာ မည့် ဘင်္ဂ ယုံမှား တရား စုတို့ သည် ဝပယန္တိ ဝိ အပယန္တိ နင်းလျင် ရှင်ကျောက် စီးနင်းပေါက် သို့ ကင်းပျောက် ချုပ်ငြိမ်း ရုပ်သိမ်း ကြ ရ လေကုန် သတည်း။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā uruvelāyaṃ viharati nissaraṇerisārāyatīre bodhirukkhamūle paṭhamābhisambuddho. Tena kho pana samayena bhagavā sattahaṃ ekapallaṅke nisinno hoti vimuttidukkhāpaṭisaṃvedī. Atha kho bhagavā tassa sattahassa issayena dhammasamādhimauddisitvā ratiyā paṭhamaṃ yāmaṃ paṭiccasamuppādaṃ anulomapatilomaṃ sādhukaṃ manasā akāsi. Iti vācāmiṃsati. Idaṃ hoti. Imaṃsu pādā. Idaṃ uppajjati. Imasmiṃ assati. Idaṃ na hoti. Imassa nirodhā. Idaṃ nirujjhati. Yadidaṃ avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatanirodho, saḷāyatanirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hotīti. Atha kho bhagavā idamatthaṃ viditvā tayaṃ velāyaṃ imaṃ udānaṃ udānesi: Yathā have pātubhonti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa vitupayaṃ disati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhanti. အာတာပိနော 1500 ကိလေသာတို့ကို လွန်စွာ နှိပ်ကွပ် ပူပန်စေတတ်သည့် သမ္ပာဒ လုံ့လ ဝီရိယလေး ရှိပေထသော ကာယတော အာနာပါနစတိ ဖုံမို သမထ အာရုံနှင့် အလုံးစုံသော ရုပ်နာမ် ဓမ္မတို့၏ အနိစ္စ ဒုက္ခ အနတ္တ ခြင်းရာ လက္ခဏာကို အပ္ပဏာ ခိုက်ဆန်းမဲ့ စိုက်အောင် စိုက်စိုက် စူးစွာ ထူး မြန်မြန် ရှုအပ်သင့်ပေထသော ဝါ ရှုအပ်သင့်သောကြောင့် ယမံ နတ်သား မကောင်းမှု ဟူသမျှကို အပပြုပြီးသော ရဟန္တာ သခင် ရှင်သူများ ၏ သဏ္ဍာန်၌ ယထာ အကျင့်အခါ၌ ဓမ္မဗောဓိပက္ခိယ တရား 37 ပါးတို့သည် ဘဝေ အစဉ်စဉ် ပၢတုဗ္ဗန္တိ ဥပၢတ် ထင်ရှား ဖြစ်ပွား ကုန်၏။ တတ ထိုအခါတွင် သုရိယော ယုကန္တု တောင်စွန်းမှ ပေါ်ထွန်း ထွက်ပြု ဦးတည်မူသော နေမင်းသည် antalikkhaṃ အဇ္ဈတ္တာပြင် မိုးကောင်းကင်ကို obhāsayaṃ ဩဘာသယန္တော မိမိအရောင်ချည် တန်းတောင်မြင့် မိုက်မှောင်ပန်းရွှင် ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် tiṭṭhati iva တည်သကဲ့သို့ သော ဗျမ္မာဏော ထိုရဟန္တာသခင်ရှင်သူမြတ်သည် tehi dhammehi ထိုဗောဓိပက္ခိယတရား 38 ပါးတို့ဖြင့် mārasenaṃ ကာမရာဂစသည် 10 ချက် မရ်စစ်တပ်ကို vidhūpayaṃ vidhūpayando မှုန်မှုန်ညက်ညက် တိုက်ဖျက်ပယ်ဖျောက်လျက် tiṭṭhati ပညာတစောင်းဉာဏ်တော်ရောင်ဖြင့် ထွန်းပြောင်ထိန်လက် ပြူးပြူးပြက်လျင် နေစက်နှုံးတူ တည်တော်မူခဲ့ပါပေသတည်း။ Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā virūḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, Iti dhammatīthaṃ tīthaṃ dhammānaṃ tīvitipaccayena paccayā anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā sotaviññāṇadhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā ghānaviññāṇadhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā jivhāviññāṇadhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā kāyaviññāṇadhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ pañcuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ pañcuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, te tāsarādhikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayā samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā sotaviññāṇadhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā ghānaviññāṇadhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā jivhāviññāṇadhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā kāyaviññāṇadhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā manodhātu taṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayā Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena āpajjeyya. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena āpajjeyya. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena āpajjeyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena āpajjeyya. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena āpajjeyya. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena āpajjeyya. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ sahajātapaccayena āpajjeyya. Yūpino dhammā ayūpinaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena āpajjeyya. Kiñci kāle na sahajātapaccayena āpajjeyya. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena āpajjeyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena āpajjeyya. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena āpajjeyya. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Mahābhūtā uppādārūpānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Yaṃ rūpaṃ nissayyaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena āpajjeyya. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānā pacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena āpajjeyya. Utubojanampi upanissayapaccayena āpajjeyya. Puggalopi upanissayapaccayena āpajjeyya. Senāsanampi upanissayapaccayena āpajjeyya. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena āpajjeyya. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaññuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena āpajjeyya. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ purejātapaccayena āpuccheyya. Manoviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena āpuccheyya. Kiñci kāle na purejātapaccayena āpuccheyya. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetāsikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena āpuccheyya. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena āpuccheyya. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena āpuccheyya. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena āpuccheyya. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ kammapaccayena āpuccheyya. Cetanāsaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena āpuccheyya. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena āpuccheyya. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena āpuccheyya. Arūpino āhārasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ āhārapaccayena āpuccheyya. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā dhammabyuddhagānassa dhammānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Arūpino indriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ indriyapaccayena āpuccheyya. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ jhānapaccayena āpuccheyya. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānaṃ ca rūpānaṃ maggapaccayena āpuccheyya. Saṃyojapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena āpuccheyya. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena āpuccheyya. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena āpuccheyya. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena āpuccheyya. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena āpuccheyya. Aukkantikanti nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena āpuccheyya. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena āpuccheyya. Mahābhūtaṃ upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Samanantariruddhā sītācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ sītācetasikānaṃ dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā sītācetasikā dhammā paṭuppannānaṃ sītācetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino iññamhi ñaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā iññamhi ñaṃ avigatapaccayena paccayo. Oggandhikaṇḍe nāmarūpaṃ iññamhi ñaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamutthānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Satta sattahamicchāmi nātho yo sattasammati. Patvā samantapaṭṭhānaṃ okāsaṃ labhate tadā. နာꩻတော်လူꩻသုံးမျိုးတို့၏ ကိုးစားရာတဆူꩻ ဖြစ်တော်မူသော ယောဇတာရှင် မြတ်စွာဘုရားရှင် ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် Satta sattahamicchāmi. Sattaha ခုနစ်လီနော ဇာလီဝယ် ဖြစ်လယ် ဗွေချမ်း ရတနာဂရ sattaha၌ Vāsāliṅga sattaha, Animitta sattaha, Siṅgama sattaha, Yatanagara sattaha, Ajapāla sattaha, Mucalinda sattaha, Rājāyatana tattha ကုသိုလ် သတ္တဟ ခုနစ်လီ နောဇာလီဝံ ထက်လည် ဗွေချာယတနာဂရ သတ္တဟ သတ္တ ဓမ္မသင်္ဂနိ ဝိဘင်္ ဓာတုကတ ပုဂ္ဂလ ပညာ ကထာဝတ္ထု ယမိုက် ပဋ္ဌာန်းဘိဓမ္မာ ခုနစ်ကျမ်းတို့ကို သမ္မသေကအလီလီ ရှိခဲ့မည်သာ ပါရမီဘုန်းကြီး အသီးသီးကြောင့် သန့်ရှင်းမဲ့ ရှက်လည်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုဖြင့် ရှေးရှုတတ်တတ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူခဲ့လေပြီ။ တထာ ထိုသို့ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသောအခါ၌ သမန္တပဋ္ဌာနံ ယုဇနပေါင်း 84,000 နယ်ဝှမ်းဆောင်သာ ကျောက်တောင်ပတ်ခွေ သမုဒ္ဒရာထက် အနေကျယ်ဝန်း နီးစုံဆန်းသော သမန္တပဋ္ဌာန်းကျမ်းကြီးသို့ ဘဒ္ဒဝါ ဉာဏ်ရည်တို့လျောက် အစဉ်ရောက်၍ ဉာဏံ ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့မည်သာ ပါရမီဘုန်းကြီး အသီးသီးကြောင့် သန့်ရှင်းမဲ့ ရှက်လည်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် ဩဂဿံ ယုရု ကျက်စားကစားခွင့်ကို လဘတိ ရတော်မူခဲ့လေ၏။ ယောဇနာနံ သတ္တာ ယာမော ပဉ္စတိမိရပိင်္ဂလော တိလောကန္တံ သမုဒ္ဒေဝ ဂမ္ဘီရေ လဘတေ ယထာ။ ယထာပမတန္တု အပြန်ကြည့်၍ သန့်ရှုစရာ ဥပမာပုံစော ဘယ်ကဲ့သို့နည်းဟူမူကား ယောဇနာနံ ခုနစ်ထောင် တထာဝိသံ ဥဿပ ဂါဟုတသီတိ စတ္တာရိကာဝါ ယုဇနတို့၏ ပဉ္စသတ္တာ ယာမော 500 ရှိလျားလွန် ကြီးမားသော တိမိရပိင်္ဂလော တိမိရပိင်္ဂလာအမည်ရသော ငါးကြီးသည် ဂမ္ဘီရေ ယုဇနပေါင်း 84,000 နယ်ဝန်းဆောင်သော သမုဒ္ဒေဝ သမုဒ္ဒေ ဧဝ တောင်ခွေပတ်ချုပ် ရေသမုဒ္ဒရာ၌သာလျှင် တိလောကန္တံ မြည်ဆန်းရွှင်ပြယ်ဆန်း ပဲခတ်ကူး မြူးရူ ကျက်စားကစားခွင့်ကို လဘတိ ယထာ ရလေသကဲ့သို့ ဧဝံတထာ ထိုအတူ ဉာဏံ ကအလီလီ ဖြစ်ခဲ့မည်သာ ပါရမီဘုန်းကြီး အသီးသီးကြောင့် သန့်ရှင်းမဲ့ ရှက်လည်နယ်မွေ့သိမ့် တေစိမ်းပြောထု သဗ္ဗညုတဉာဏ်တော်မြတ်သည် ဩဂဿံ ယုရု ကျက်စားကစားခွင့်ကို လဘတိ ရတော်မူခဲ့လေ၏။ သာမသန္တဿ တန္တမံ တထာ သတ္ထု သရီရတော တန္တံ ဓာဝန္တိ သဗ္ဗန္နံ လောဟိတာဒိပတိရဏာ။ တထာ ထိုသို့ အခွင့်တော်ရတော်မူသောအခါ၌ တန္တမံ ပရမ နုမြူပုံတူအလှ သိမ်မွေ့နူးညံ့စွာသော ထိုပဋ္ဌာန်းတရားကို သာမသန္တဿ သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော သတ္ထု နော ဗြဟ္မဏလူသုံးပုံသူကို ကြည်ဖြူရွှင်ပြုံး ရွှေနှလုံးဖြင့် ဆုံးမတော်မူပေတတ်သော မြတ်စွာဘုရား၏ လောဟိတာဒိပတိရဏာ သွေးတော်စသည် ကြည်လင်တောက်ပခြင်းကြောင့် သရီရတော ပဂရိအတောင် 18 တောင်ပေါ် ရွှေကိုယ်တော်မှ သဗ္ဗန္နံ ညိုရွှေဖြူနီမှောင်ရီ ပြိုပျက်တခဲနက်အ ခြောက်ပါးသော အဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် တန္တံ ဌာနံ ဝေယ ရှေ့နောက်အထက်အောက် စွာသော ထိုထိုယဌာနသို့ ဓာဝန္တိ ထို၏မမ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Nīlāya nīlaṭhāne ṭhito tadasā lohitā, taṃ vā taṃ vā tumhesettha nikkhammentu pabbatagā. Nīlaṭhāne စံတော်မြတ်နှင့်တောင်းစွာသော ညိုရာရာအရပ်တော်တို့မှ nīlāya ဝန်းကျင်ပြန့်ဝဲ ဖြတ်မြောက်ကျဲအပ်သော အောင်မဲညို ကြာညို မြင်းဆင်းညိုကဲ့သို့၎င်း တလျက်လျက် တငြိမ်ငြိမ် တအိမ်အိမ် တနွယ်နွယ် တလွယ်လွယ် ခန့်အပ်သော ပတ္တမြားယညို ပုဆိုးညိုကဲ့သို့၎င်း ထိုထိုရပ်ခွင်ဝန်းကျင်ပတ်ခွေ မိုးနှင့်မြေကို လွှမ်းအုပ်ညိုစေလျက် မဲနှင့်ရောင်အတွက် ပြန်လဲစိမ်းစိုညိုသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် နိက္ခမေတု ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့ တိုင်အောင် အရောင်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးကပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်၏။ Pītaṭhāne ရွှေ၏ကိုယ်ရည်ဝါရွှေရာအရပ်တော်တို့မှ ပီတ ပတ်လီဝန်းကျင် ရွှေရည်ရင်ဆန်း ရွှေပုဆိုးဖြန့်သန်းသကဲ့သို့၎င်း ရေကြူမှုန့် ရွှေဝါ မြင်းသီလ ဆေးတံပွင့် မဟာလှေကားပန်းတို့သည် ကောင်းကင်ပြည် ကျွန်းသက်ကဲ့သို့၎င်း၊ ဖုံးလွှမ်းမိုးကာ ဆယ်မျက်နှာရွက်ဖျင်ကို ဝါလွင်ထိန်လင်းစေလျက် ဝါဝင်းထိန်ပင် ရွှေသောဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် တိုက်ခတ်မိန်သူ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ ဩဃာတ ဒါနေဟိ အရိုးတော်သွားတော် မြတ်ဖြူတော်ဟုဆိုအပ်သော ဖြူရာရာအရပ်တော်တို့မှာ ဩဃာတ ပန်းလီဝန်းကျင် ငွေအိုးမှ သွန်းအပ်သော တို့ဤအရင် ကောင်းကင်ပြည် ငွေဘိဓာန် ဝေဟာမတိမြင့်က တဝင်းဝင်း တနွားနွား တလွဲလွဲ ခန့်အပ်သော ငွေပြားရ ငွေစပယ်ပင် ခွေနွယ် ပြာဖြူ ပြာလေးဖြူ ကြယ်ရုံတို့ အုတ်ဖုံးငါရှယ်ထွန်းသကဲ့သို့ ဖြူဖွေးသပ္ပာယ်စင်ကြယ် သန့်ရှင်းသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် တိုက်ခတ်မိန်သူ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ ဇာဟိတ ဒါနေဟိ မျက်စိသားသွင် မြည်တွေ့ရာ အရပ်တော်တို့မှာ လောဟိတ ဆုံးမုန်းတတ်စွမ်းရဲသော ချစ်ကြီး ကမ္ဗလာနီမျက်လဲ ခေါင်ရမ်းမိုးဆွေ ပန်းကသစ်အနေလုံး ရေမြေရော ကောင်းကင်မှာ အာကာသအဇတမှာ တိမ်မိန်လာရှက်မြင်းသကဲ့သို့ နီတွေ့ထိန်ချင်ဝင်း လွင်သောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် တိုက်ခတ်မိန်သူ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ တုထူမှတပါးကုန်သော မင်းစိတ်ထား မဲနီညိုလောင်း ရိုးရှက်ပေါင်းသဖြင့် မောင်းမဲ့မိုက်အောင် မောင်ရီသောအဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း၊ ဘာဝတရာလတဆုံးက အဇရပြင်တဲ့ ကောင်းကင်ထဲက လျက်နဲ့ရှစ်ကူး ပူရေမြူးစံ မီးပေါက်လျံကဲ့သို့ ဝဲပြန်တတ်သပြုလူပြတ်သောအပြင် တခဲနဲ့ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်၎င်း၊ ဓမ္မ ဓမ္မ သရိရပရိသ ဤသို့သောတန်ဤအရပ်ဟု မသတ်မှတ်နိုင် ထောပြန်ရွှန်းဆိုထိုထိုကိုယ်တော်အစိတ်မှ တိုက်ခတ်မိန်သူ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်မြတ်ကို သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသည့်နေ့ကစ၍ ယခုည ယခုနေ့တိုင်အောင် အရောက်ရှိန်ရှိန် တထိန်ထိန်နှင့် အိမ်လုံးတောင်လုံးက ပမာဏ ကြွကြွဝင်းဝင်း ထွန်းလင်းတောက်ပလျက် ထွက်ခွာဝေးခြားပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်မည်။ Evaṃ sabbanaratiyyo hitāya vessavātarā sabbādisāvitā honti pavanāmanti taṭṭhikā. Evaṃ ဤသို့ hitāya sabbanaratiyyo ညိုရွှေဖြူနီ မှောင်ရီပြိုပြဲ တခဲနက်အားဖြင့် ထိုခြောက်ပါးသော ဆင်းရှိသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် ယဝိဇ္ဇာဝါသရာ သာသနာတော်ရောင်ထွန်းပြောင်ထိန်လျက် ယနေ့ထက်တိုင်အောင် အာဂတိသာဝန်းကျင် ပတ်ခြုံလုံးစုံ နှံ့စပ်အရပ်ဒေသ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ ဝိဒဝန္တိ ထိုဤမှာမှ ပြေးသွားတော်မူကြလေကုန်သတည်း။ တဋ္ဌိကံ ရောင်ခြည်တော် ခြောက်အဆင့် ရောက်ရောက်လျင်ရာရာ ပရိသတ်ပင် ဥယျာဉ်ဗိမာန် စရှိသော ထိုထိုအရပ်၌ ဖြစ်ကုန်သော ပပ္ပလက်ဆယ်ချောင်းဖြင့် ပေါင်းစကဝါ ထွန်းနိုင်ပါသော ဗြဟ္မာနန္ဒစသည်တို့၏ ကိုယ်ရောင် ဖုံးရောင် စရှိသော အရောင်တို့သည် နဿန္တိ တိစိတ်ပဲရှင် မထွန်းလင်းနိုင်သည်ဖြစ်၍ ကွယ်ကင်းပြေပျောက်ကြရလေကုန်၏။ Iti sabbanāraddhitā aṅgīraso'ti nāmato loke pattakaguṇantaṃ honti buddhaṃ namāmi yaṃ. Iti ဧဝံ ယထာ ဥဒ္ဒါနေန အကျင့်အကျင့် စွာခဲ့ပြီးသောနည်းဖြင့် Sabbantarāya သီလဖြောင့် ပန်းသောဆင့်ရှိသော ရောင်ခြည်တော်ရှိတော်မူသည်အဖြစ်ကြောင့် nāma သော လွန်ကဲထူးမြတ်ဂုဏ်သကကြောင့် ရတော်မူအပ်သော အတ္တနုဂရာမည်သောအဖြစ် အင်္ဂီရသောတိ အင်္ဂီရသဟူ၍ လောကေ လောကသုံးရပ် ဘုံသုံးထပ်၌ ပဋ္ဌတဂုဏ ကြီးမြတ်အောက်တည့် ကျမ်းတည့်ကျော်စောသော ကျေးဇူးတော်ဂုဏ်တော်နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဓမ္မသီယံ တလောကလုံး ညွန့်ယုံဖြန့်မို ရှိခိုးပူဇော်ခြင်းငှာ ထိုက်တော်မူပေတတ်သော တံ ဗုဒ္ဓံ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပတ္တမြားမြတ်ရှင် လက်ဝဲတင်သော ထင်ထင်ကြီး သိမြင်တော်မူပါပေသော လောကထုတာထို မြတ်စွာဘုရားကို အဟံ တရားဉာဏ်ဝင်း ရှုဆင်ခြင်မှု မစင်မကြဲ ယွန်းပွဲလုံးလုံး 32 ဝ ဂုဋ္ဌာသကို ကာယသမုတ် အကျွန်ုပ်သည် ဝန္ဒေ ဝန္ဒာမိ သက်တော်ရှိစဉ် သုံးလို့ရှင်ကို ထင်ထင်မှန်းရည် ယုံကြည်ကျိန်ကျိန် သတ္တရှိန်ဖြင့် ဦးနှိမ်ညွတ်ကာ လက်အုပ်မိုး၍ ရှိခိုးပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Yathānubhāvato yakkhā neva dadanti bhīsanaṃ, yaññi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata. So bhagavā arahantaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahantaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Paṭhamavajirapākāro so bhagavā itipi arahaṃ. So bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata. So bhagavā sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dutiyovajirapākāro so bhagavā itipi sammāsambuddho. Ā bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Vijjācaraṇasampannaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vijjācaraṇasampannaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapākāro. So bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno. So bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā. Sugataṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sugataṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapākāro. So bhagavā itipi sugato. So bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā. Lokaviduṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Lokaviduṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapākāro. So bhagavā itipi lokavidū. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. Anuttaro purisadammasārathi vata so bhagavā. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Anuttaraṃ purisadammasārathiṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Chaṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi anuttaro purisadammasārathi. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā. Satthāraṃ devamanussānaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Satthāraṃ devamanussānaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapākāro. So bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ. So bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapākāro. So bhagavā itipi buddho. So bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā. Bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapākāro. So bhagavā itipi bhagavā. Ajjha sabbā suddhāyantu, vuḍḍhāhantu sumaṅgalā. Dukkentu duggatiṃ kāmiṃ, pūrentu sabbapāramī. Ajjha sabbā ကိုယ်စီကိုယ်ငှာ ကိုယ်တေသနဲ့ ပျော်ကြစပ်ရာ သတ္တဝါမှန်သမျှတို့သည် suddhāyantu အိပ်မက်ရာမဲ့ ကောင်းစွာမက်၍ နှစ်သက်ကြည်သာ အိပ်စက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sumaṅgalā မင်္ဂလာ ကျက်သရေ ရှက်ဝေလန်းသဖြင့် ဆန်းပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ vuḍḍhāhantu ကောင်းစွာမိုးသော အလင်းရောင်လည်း ထမြောက်နိုးကြားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Duggatiṃ kāmiṃ အဘယ် သုဂတိ ရောက်မည်အကြောင်း မကောင်းညစ်ဆိုး ဒုစရိုက်တရားမျိုးကို dukkentu သူတော်လက်နှင့် တရားဆက်ဖြင့် ဖြိုဖျက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbapāramī အလောင်းလျား ဖြည့်ကုန်ရာသည့် 314 ပါရမီအပေါင်း အကျင့်ကောင်းကို pūrentu တစ်ဆင့်ထက်တစ်ဆင့် ရင့်သထက်ရင့်အောင် မလင့်ပုံသေး ဖြည့်ကျင့်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva kho suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ ujukaṃ āgañchu. Sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā, sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīlava sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ; tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ; sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Taṃ sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassino, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassino, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassino, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassino, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgā pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā, ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayaṃ tadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavo seṭṭhe iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhekkā suradanavegasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca, asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā, candamāgū purakkhatvā, suriyassūpanisā devā, suriyamāgū purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā, āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho, sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū, āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū, āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā, ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā, āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno, yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā, kaṭṭhakā ca yasassino, lambītakā lāmaseṭṭhā, jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū, athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā, sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ, ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ, oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ, candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca, puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca, sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ, mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto, bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āguṃ, paccekavasavattino, tesañca majjhato āga, hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante, sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi, passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha, rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha, mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno, kaṇho senaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca, saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tadānumoditvā sammakasāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Attadantapāyaṃ jātaṃ janaṃ pacchātha mēdakaṃ, saṃvegaṃ kittayissāmi yattha saṃvijitaṃ mayā. Bhaṇḍamānaṃ vacaṃ disvā majjhe apodake yathā, aññamaññehi byāroḍe disvā maṃ bhayamāvisi. Samantamāsāro loko disā sabbā sammiritā, icchaṃ bhavanamattano natthattā saṃ anositaṃ. Osāne ceva byāroḍe disvā me āratī ahu, aṭṭhitasallamataggaṃ duddasaṃ hadayanisitaṃ. Yena sallena otiṇṇo disā sabbā vidhāvati, tameva sallamabhuñja na dhāvati na sīdati. Tattha sikkhānugīyanti yāni loke kaditāti, na tesu pasutto siyā nibbijā sabbaso kāme. Sikkhe nibbānamattano tisso siyā appagabbho amāyo ritapesuno. Akkodano lobhapāpaṃ vivajjaṃ vitare muni, nindantaṃ taṃ sahettīnaṃ pamādena na saṃvase. Atimānena na diṭṭheyya nibbānamānaso naro, mosavijjena niyetha rūpe saṇehaṃ na kuppaye. Mānañca parijāneyya sahasā virato care, purāṇaṃ nābhinandeyya nave khandhaṃ na kuppaye. Heyyamānena soceyya ākāsaṃ na sito siyā. Gedhaṃ brūmi mahogoti āsavaṃ brūmi sappanaṃ. Ārammaṇaṃ pakkampanaṃ kammapaṅgo duraccayo, tisso avukamma muni daḷhe tiṭṭhati brāhmaṇo. Sabbaṃ so paṭinissajja savesanto adhigacchati. Savevedha savedhakkhu ñatvā dhammaṃ anisito, sabbaṃ so loke iriyāno na pihetīdha katthaci. Yodha kāme icchadhari saṅghaṃ loke duraccayaṃ, na so socati nissiti jiṇṇasotto abandhano. Yaṃ pubbe taṃ visocehi pacchādemāhu kiñcanaṃ, miseseno kesante upasanto carissati. Sabbaṃ so nāmarūpasmiṃ yassa natthi mamayitaṃ, ajjhattaṃ ca na socati sa ve loke na jīyati. Yassa natthi idameti paresaṃ vāpi kiñcanaṃ, mamataṃ so asaṃvijjhaṃ natthi meti na socati. Aniṭṭhure Ananugiddho aniso sabbadissamo, tāni sampajānāti avikampinaṃ, anissassa vijānāto natthi kāci nissengati. Virato so vihāraṃ vā khemaṃ passati sabbadhi, na samesu na omesu na ujjhesu vattate muni. Santo so vītamissaro nāḍḍheti na nirassatīti. Aṭṭhadaṇḍasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, ye amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tānumoditvā samaggāsāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Pucchāmi muniṃ bahudāpaññaṃ, tena pāraṅgataṃ parinibbutaṃ ṭhitataṃ, nekkhamma kārapanussakāme, katham bhikkhu sammāso loke paribbājeyya. Yassa maṅgalasamāgatā uppādā supinā ca lakkhaṇā ca, so maṅgaladosavippaṇṇo sammā so loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyettha mānusesu divesu kāmesu cāpi bhikkhu, atikkāma bhavasmiṃ ca dhammaṃ sammā so loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna pissuṇā nigoḍaṃ kaṭariyaṃ jaheyya bhikkhu, anurodhavirodhavippaṇṇo sammā so loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya anisito kuhesi, saṃyojaniyehi vippamutto sammā so loke paribbājeyya. Na so upadisu sārameti, ādānesu vineyya chandarāgaṃ, so anisito aniññaneyyo sammā so loke paribbājeyya. Vacasā manasā ca kammuna ca avirūḷho samāvaritvā dhammaṃ, nibbānapattābhipattiyo no sammā so loke paribbājeyya. Yo vadati mandinugameyya, akuddhopi na sandiyettha bhikkhu, laddhā parabhojanaṃ na amisсе sammā so loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato cetanābandhanaṃ ca bhikkhu, so tiṇṇagaṭṭhaṃ kaṭṭho visālo sammā so loke paribbājeyya. Arūpaṃ attano viditvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke, yathā tatiyaṃ viditvā dhammaṃ sammā so loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalasamūhadāse, so nirāso anāsisāno sammā so loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo pahīnamāno sabbaṃ rāgapataṃ upādivutto, danto parinibbuto ṭhitato sammā so loke paribbājeyya. Suddho sutavā niyamadassi, veghagatesu na veghasāri dhīro, lobhadosavinayappaṭighaṃ sammā so loke paribbājeyya. Saṃsuddhajino vivuttissaro dhammesu vasī pāragū anejo, saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammā so loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi gabbhātīto aṭṭhacavisuddhipañño, sabbāyatanehi vippamutto sammā so loke paribbājeyya. Aññāyappattaṃ samijjhadhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ, sabbupaddīnaṃ parikkhayaṇo sammā so loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva etaṃ yo so evaṃ vihāridanto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhivutto sammā so loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā sabrahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbettānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Kataṃ kataṃ sīlaṃ upasampadoti hosati, taṃ me Gotama pabrūhi phussito uttamaṃ naraṃ. Vetattano purābhedo pubbamantamanisito, vimiccenūpasaṅkhiyo tassa natthi purakkhaṇaṃ. Eko dāno asandāsī avigatthi akukkuso, mandabhāṇḍī anuttaro savivajāyato muni. Nirājjati anāgateti taṃ nānusosati, vivekadassī bhaddesu diṭṭhisu ca na niyati. Paṭilīno akuhako abhilāḷu amacchari, appagabbho ajiguccho bhikkhūneyyā ca no yutto. Santiyāsu anasāvī atimānī ca no yutto, santo paṭipajjanno ca paṭipannavā, na santo na virajati, lābhagamyā na sikkhati, alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upaddako sadā santo na loke miyyate samaṃ, na vijjesi na nisseyyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanaṃ natthi ñatvā dhammaṃ anessito, bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasantoti kāmesu anapakkhiṇaṃ, kathā tassa na vijjanti attariso vissatikaṃ. Na tassa puttāpasavo khiddaṃ vatthuṃ sa vijjati, atthā vāpi nirattha vā na tasmiṃ upalabbhati. Yenānaṃ vijjuṃ puthujjanā atho samaṇabrāhmaṇā, taṃ tassa appurakkhaṇaṃ tasmā vādesu nessati. Vītageto amacchari na ujjhesu vattate muni, na samesu na omesu kappanneti akappiyo. Yassa loke sakkhaṃ natthi ajjhattaṃ ca na socati, dhammesu ca na gacchati sa vijjantoti vuccatīti. Purābhedasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yamhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbetānumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Kuto bahudhā kalahā vivādā, paridevasokasahamaccarā ca, mānātimānā ca pisūnā ca, kuto bahudhā te tathagga brūhi. Piyabahudhā kalahavivādā, paridevasokasahamaccarā ca, mānātimānā saha pisūnā ca, maccharayutthakalāpavivādā, vivādajātesu ca pisūnāni, piyañcu lokasmiṃ kuto nidānā, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā, ye samparāyā narasā honti, chandanidanā piyāni loke, ye cāpi lobhā vicaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā, ye samparāyā narasā honti, chandoñcu lokasmiṃ kuto nidāno, vinicayā cāpi kuto bahudhā, koṭiṃsa muttavisiṃsa gataṃ gatassa yevābhidhammā sapaṇṇena huttā sataṃ asatanti yamāhu loke. Tamupanissāyapahoti santo yūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃsa vinisseyya kupati jantu loke. Koṭimuttavisiṃsa gataṃ gatassa itibhidhammadvayameva sante gataṃ gati ñāṇapadāya sikkhe ñatvā pavuttā sapaṇṇena dhammā sataṃ asatiṃsa kuto nidānā kesmiṃ asante na bhavanti ete vibhavaṃ bhavaṃsāpi yametamadhaṃ etaṃ me pabyūhi yato nidānaṃ phassa nidānaṃ sataṃ asataṃ phasse asante na bhavanti ete vibhavaṃ bhavaṃsāpi yametamadhaṃ etaṃ te pabyūhi ito nidānaṃ phassānulokasmiṃ kuto nidāno pariggahasāpi kuto bahutā kesmiṃ asante na mammatamatthi kesmiṃ vibudhe na bhūsanti phassā nāmañca rūpañca paṭicca phasso issa nidānāni pariggahāni issāya santayā na mammatamatthi rūpe vibudhe na bhūsanti phassā kathaṃ sametassa vibudhoti rūpaṃ sukhadukkhañcāpi kathaṃ vibhoti etaṃ me pabyūhi yathā vibhoti taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī nopi asaññī na vibudhasaññī evaṃ sametassa vibhoti rūpaṃ saññānidānāhi pabbañcasaṅkhā yantaṃ appussāma ākirtayi jano aññātaṃ pussāma tadekhabyūhi ettāvatā kaṃ varanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse udāhu aññāpi vadanti ito ettāvatā kampi vadanti hete yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse etaṃ paṇṇeke samayaṃ vadanti anupādisese kusalā vadānā ete ca ñatvā upanisitāti ñatvā muni nissaye so vimaṃsi ñatvā vimutto na vivādameti bhavābhavāya na sameti dhīro. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brāhmaṇo yāmehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe tānumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhitā sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Sakkaṃ sakkaṃ diṭṭhiparippasannaṃ vicikicchānaṃ na kusalaṃ vadanti. Yo evaṃ jānāti saṃvedhi dhammaṃ, idampadī gosamakevalī-so. Evampi vicikicchānaṃ vivādayanti, bālo paro akusaloti cāhu. Tisso nu vādo katamo imesaṃ? Sabbeva hime kusalā vadānā, parassa ce dhammamānānujānaṃ, bālo moko hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā, sabbevime diṭṭhiparipassannā, sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā, sansuttapaññā kusalamuttamā, na tesaṃ koci parihīnapañño. Diṭṭhi hi tesampi tathāpamattā, na vāhapetaṃ dadhiyāti byūme. Yamahu bālo piṭṭhu aññamañña, takkaṃ takkaṃ diṭṭhimakaṃsu tisaṃ. Tasmā hi bāloti paraṃ dahanti, yamahu tisaṃ dadhiyāti eke. Tamahu aññe duṭṭhamussāti, evampi vigaccha vivādayanti. Kathamā na ekaṃ samaṇā vadanti, ekañhi tisaṃ na dutiyaṃ atthi. Yasmiṃ passanno vivaḍḍhe passannaṃ, nānā te disānisayaṃ ṭhunanti. Tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti, tasmā nu disāni vadanti nānā. Pavāriyā te kusalaṃ vadāna, disāni suttāni bahūni nānā. Vuṭṭhahu te tekkhamanussaranti, na heva disāni bahūni nānā. Aññatra paññāya disāni loke, tekkañca diṭṭhisu pakāpayitvā. Disāmussāti dvayadhammamāhu, diṭṭhesu te sīlavatī muteva. Ete ca nisāya vimānadassī, vinicchayī tatheva hasamāno. Bālo paro akusaloti saha, yeneva bāloti paraṃ dahati. Tena tumānaṃ kusaloti saha, sayamattanā so kusalo vadāno. Aññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atirasāradiṭṭhiyā so samatto, mānena matto paripuṇṇamānī. Sayameva sāma manasābhisittho, diṭṭhi hi sā tassa tathā samattā. Parasāsehi vasasā nihīno tumo, sahā hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ viragu hoti dhīro, na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi vadanti dhammaṃ, aparatā sotthimākevalī te. Evampi diṭṭhayā puthū so vadanti, sandiṭṭhirāgena hi te viratā. Idheva sotthi iti vādayanti, naññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhayā puthū so nivittā, sakāyena tattha daḷḍhaṃ vadāna. Sakāyena vāpi daḷḍhaṃ vadāno, tamettha bāloti paraṃ daheyya. Sayameva so middhāgamāvaheyya, paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Vinicchayī tatheva sayaṃ pamāya, uṭṭhaṃ lokasmiṃ vivādameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni, na mēdakaṃ kuppati jantu loketi. Cūlabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe bhūtānumodantu, sabbe yakkhānumodantu, sabbe gandhabbānumodantu, sabbe kumbhaṇḍānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sabbadevatā. Ye keci me diṭṭhi paripassanā, idameva sessanti vivādayanti, sabbeva te nindamanavanāyanti, atho pasaṃsanti labhanti tathā. Appaññi etaṃ na alaṃ samāya, duve vivādassa balāni byūmi. Etampi disvāna na vivādayetha, khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci masammutiyo puthujjanā, sabbeva etā na upeti vidvā. Anupayo so upayaṃ kimmeyya, diṭṭhe sute khantimakuppamāno. Tilottama, saññamenāhu suddhi, vattaṃ samādāya upaṭṭhitā te, idheva sikkhimadhassa suddhi. Bahupaṇītā kusalā vadānaṃ, သန့်စင်ဆုတောင်းသီလ ဝတတော ဟောတိ ပဝေရတိ ကာမဝိရာဓယိတဝါ ပဇာပတိ ပထယိ စ သုဋ္ဌိ သတ္တဝါ ဟိနော ပဝသံဂရမံ သီလဗ္ဗတံ ဝါ ဘိပါယသဗ္ဗံ ကမ္မဉ္ဇ သဝေဇ နဝေဇ မေတံ သုဋ္ဌိံ အသုဋ္ဌိန္တိ အပ္ပတ္တိယာ န ဝိရတော စရေသန္တိ မနုဂ္ဂဟာယ တမူပနိဿာယ ဇိဂုစ္စိတံ ဝါ ထ ဝါ ပိ ဒိဋ္ဌံ ဝါ သုတံ ဝါ မုတံ ဝါ ဥဋ္ဌံ သရသုတ္တိ မနုဋ္ဌုနန္တိ အဝီတတဏှာ သေ ဘဝါ ဘဝေသု ပတ္တယမာနဿဟိ ဇဗ္ဗိတာနိ ပဝေဒိတံ ဝါ ပိ ပကပ္ပိတေသု သုတုပ္ပါဏော ဣဒ ယသ နတ္ထိ သဂေန ဝေရေယ ကုဟိံ ဝ ဇဗ္ဗေ ယမႃဟု ဓမ္မံ ပရမန္တိ ဧကေ ဓမ္မေ ဝ ဟိနာနိ ပဏႃဟု အညေ သေသော နုဝါဒော ကတမော ဣမေ သံ သဗ္ဗေ ဝ ဟိမေ ကုသလဝဒါနံ သကံဟိ ဓမ္မံ ပရိပုဏ္ဏမႃဟု အညတဓမ္မံ ပဏဟိနမႃဟု ဧဝံ ဝိကိစ္ဆံ ဝိဝါဒယန္တိ သကံ သကံ သမုဒိမႃဟု သစ္ဆံ ပရသစေ ဝံ ပဟိတေန ဟိနော န ကောစိ ဓမ္မေသု ဝိသေသီ အသ ပုတ္တောဟိ အညတဝဒန္တိ ဓမ္မံ နိဟိနတော သမ္မိ ဒလံ ဝဒါနံ သတ္တမ ပူဇာ ဘိ နေသံ တထေဝ ယထာ ပသန္တိ သက္ကာယနာနိ သဗ္ဗေ ဝဒါနံ တတိယ ဘဝေယုံ သုတ္တိဟိ နေသံ ပိစ္ဆာဒမေဝ န ဗြဟ္မဏဿ ပရနေယ ပတ္ထိ ဓမ္မေသု နိဿေယ သမုဂ္ဂဟိတံ တသမံ ဝိဝါဒာနိ ဥပါတိဝတ္တော နဟိ တိဋ္ဌတော ပဿတိ ဓမ္မမည္ညံ ဇာနာမိ ပဿာမိ တထေဝ ဧတံ ဟိတိယံ ဧကေ ပိဿန္တိ သုတ္ထိံ အတ္တကိစ္စေ ကိဉ္စိ တုမဿတေန အတိသိတဝါ အညေန ဝဒန္တိ သုတ္ထိံ ပဿနရော ဒဂတိ နာမရူပံ ဒိဿဝါန ဝါ ညဿတိ ဒါနိမေဝ ကာမံ ဘဟုံ ပဿတု အပကံ ဝါ နဟိ တေန သုတ္ထိံ ကုသလဝဒန္တိ နိဝေသဝါဒိ နဟိ သုဘိနာယော ပကပ္ပိတံ ဒိဋ္ဌိ ပုရက္ခယ ပုရက္ခရာနော ယံ နိဿိတော တထ သုဘံဝဒါနော သုတ္ထိံဝတော တထ တထဒဿသော န ဗြဟ္မဏော ကပ္ပမူပေတိ သင်္ခါ န ဒိဋ္ဌိသာရီ န ဘိညာဏဘန္ဓု ညတ်တွာ သသော သမုဒိယော ပုထုဇာ ဥပက္ခတိ ဥဂ္ဂဟနန္တိ မည္ညေ ဝိသေသဂတာနိ မုနိတော လောကေ ဝိဝါဒဇာတေသု န ဝဂ္ဂသာရီ သန္တော အသန္တေသု ဥပက္ခကော သော အနုဂ္ဂဟော ဥဂ္ဂဟနန္တိ မည္ညေ ပုဗ္ဗာ သဝေ ဟိတဝါ နဝေ အကုဗ္ဗံ န သန္တကု နော ဘိနိဝိသဝါဒိ သဝိပ္ပမုတ်တော ဒိဋ္ဌိဂတေဟိ ဓီရော န လိမ္ပတိ လောကေ အနတ္တဂရဟိ သ သဗ္ဗဓမ္မေသု ဝိသေနိဗ္ဗုတော ယံ ကိဉ္စိ ဒိဋ္ဌံ ဝါ သုတံ မုတံ ဝါ သ ပါဏဘာရော မုနိ ဝိပ္ပမုတ်တော န ကပ္ပိယော နူပရတော န ပတ္ထိယောတိ မဟာဗျူဟသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ သဗ္ဗေသု စက္ကဝါဠေသု ယက္ခာ ဒေဝါ စ ဗြဟ္မဏော ယံ မေဟိ ကတံ ပုညံ သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသာရကံ သဗ္ဗေ တံ နုမောဒိတွာ သမဂ္ဂသာသနေ ရတာ ပမာဒရဟိတာ ဟောန္တု အာရက္ခသု ဝိသေသတော သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဋ္ဌိ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ သာသနံ ပိ စ လောကဉ္စ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ သဒ္ဓိံ ဟောန္တု သုခိ သဗ္ဗေ ပရိဝါရေဟိ အတ္တနော အနီဃာ သုမနာ ဟောန္တု အဝေရာ သုမနာ ဟောန္တု အဗျာပဇ္ဇာ သုမနာ ဟောန္တု အရောဂါ သုမနာ ဟောန္တု အသောကာ သုမနာ ဟောန္တု သဟ သဗ္ဗေဟိ ညာတိဘိ သာသနဿ စ လောကဿ ဝုဋ္ဌိ ဘဝတု သဗ္ဗဒါ သာသနံ ပိ စ လောကဉ္စ ဒေဝါ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ သဒ္ဓိံ ဟောန္တု သုခိ သဗ္ဗေ ပရိဝါရေဟိ အတ္တနော anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Pucchāmi taṃ ādisabandhu vivekaṃ santipaṭihañca mahesī. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu anupādiyā no lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ pabbajja saṅkāya mātaṃ asmīti sabbamuparuntī. Yā kāci taṇhā ijjhataṃ tāsaṃ vinayā sadā so sikkhe. Yaṃ kiñci dhammamakkhijanaññamajjhataṃ athavāpi bahiddhā, na tena dhammaṃ kuppetha, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya nisinno athavāpi salikkho, huṭṭho anekarūpehi nātumānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ijjhatamevopasamye na aññato bhikkhu sandimeseyya. Ijjhataṃ upasaṅkassa natthi atha kuto nirattā vā micchī yathā samuddassa ūmī no cāyati ṭhitoti. Evaṃ ṭhito aniccassa ojjhaṭaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Akiccayī vivaṭacakkhu dakkhedhammaṃ paricayavinayaṃ paṭipadaṃ vadehi bhadante. Pātimokkhaṃ athavāpi samāriṃ cakkhūhi neva lolassa kāmakathāya āvaraye sotaṃ. Rase ca nānukijjeyya na ca mamāyetha kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Bhavañca nābhijāpeyya bhīravesu na sampavedeyya. Anānamattho pāṇānaṃ karaṇīyānatthopi vaṭṭhānaṃ tattha na sannidhiṃ kayirā. Na ca parittassetāni alabhamāno jāye na pāṭalolassa virame kukkuccaṃ na pamijjeyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Na hi tāna bahulīkareyya. Sākariyaṃ bhaveyya ātāpī tantiṃ māyaṃ hasaṃ khittaṃ methunaṃ vippajaheyya savibhūsaṃ. Athappaṇaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vidahe athopi nakkhattaṃ viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na paviseyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu lobhaṃ saha maccariyena goṭṭhapesunīyañca paṇudeyya. Kāyaviccayena diṭṭhiyā upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci. Kāme ca nābhisijjeyya lābhakamyā janaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vāpaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pakkhāpiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyeyya. Mosavijjena niyetha sammajāno saṭhāni na kayirā. Atha vijitena paññāya sīlabbatena neyyamatimaññe. Sutvā rūpasito bahuṃ vassaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ parusenanena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijinaṃ bhikkhu tathāgato sikkhe. Santi nibbutiṃ katvā āsane gotamassa na pamijjeyya. Abhibhūhi so anabhibhūto sakkhiddhammamanītihamattasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamādo sadā namassā manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yāmehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe tannumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Satte hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu, averā sumanā hontu, abyāpajjhā sumanā hontu, arogā sumanā hontu, asokā sumanā hontu, saha sabbehi ñātibhi. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe nāgānumodantu, sabbe yakkhānumodantu, sabbe gandhabbānumodantu, sabbe kumbhaṇḍānumodantu, sabbe bhūtānumodantu, sabbe sattānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, rakkhantu sabbadevatā. ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ဘေးရန်ကွာ ချမ်းသာကြပါစေ။ မေတ္တာနှလုံး ကိုယ်စီသုံး ရွှင်ပြုံးကြပါစေ။ Echo နဲ့ နည်းနည်းလေး echo လေးနဲ့ မေတ္တာရန်သူ ဒေါသမှု အပူကင်းပါစေ။ မေတ္တာရေစမ်း ကိုယ်စီဖြန်း အေးချမ်းကြပါစေ။ ခန္တီ၏ရန် ဒေါသမန် တွန်းလှန်နိုင်ပါစေ။ ခန္တီနှလုံး အဆင့်သုံး ရွှင်ပြုံးကြပါစေ။ ဒေါ်မေတ္တာစွမ်း ကမ္ဘာလွှမ်း ငြိမ်းချမ်းကြပါစေ။ Mettā nidā karo loke sammāpātu dukkhaṃ karo. Mettā sītalarantīhi sukhantu phussitā pajā. Loke tattavā အလီလီ ခေါ်မည် ပိုးလတ် လောကဓာတ် ကမ္ဘာအတွင်း၌ Mettā nidā karo မေတ္တာ အေးလူ ပွင့်ဖြူ ပ ဝင်ငွေလမင်းကြီးသည် sammā tattavā တတွေ အေးမြစေဖို့ အသရေ ရွှံ့ကာ ကောင်းမွန်စွာ dukkhaṃ karo သူလည်းဝမ်းသာ ငါလည်းရွှင် ပြုံး နှလုံးစိတ်ဝမ်း လန်းလာ ယခု ချမ်းသာကို ပြုလျက် pātu ရန်လည်းကင်းဝေး ဘေးလည်းမခ အအေးရဖို့ ရွှံ့မြ အသရေ ထွန်းပပါစေသတည်း။ Mettā sītalarantīhi မေတ္တာ ဖွေးလျား အအေးဓာတ်ဆောင်သည့် အရောင်အဝါတို့ဖြင့် Mettā sītalarantīhi မေတ္တာ ဖွေးလျား အအေးဓာတ်ဆောင်သည့် အရောင်အဝါတို့သည် phussitā ဖုံဖုံ လွှမ်းထုံ မွန်းမလတ် ထိတွေ့အပ်ကုန်သော pajā ကမ္ဘာ ခေတ်ပဝေ အပြည်ပြည်၌ တည်နေများစွာ သတ္တဝါတို့သည် sukhantu ကိုယ်စိတ်အေးကာ ဘေးရန်ကွာ၍ ဝမ်းသာတကွ ချမ်းသာကြပါစေကုန်သတည်း။